yan buenas todus hamyo. Guåhu si Siñora Rufina Fejeran Mendiola, Administradoran Dibision i Siudan CHamoru, yan espesiåt na programa siha gi Edukasion Guåhan. Famagu'on, gof magof yu' på'go na ha'åni para ta fanhånao para este virtual na hinanao para i Sengsong Hågat. Guini na songsong gof espesiåt, sa' guaha estorikat na lugåt i ma å'agang Tollai Talaifak. Puede mohon ni na'fanlatadon kinemprenden-miyu put este espesiåt na lugåt. Famagu'on, un nisisita guini na hinanao na un usa i talanga-mu para un ekungok i sen gåtbo na estoria. Usa lokkue' i atadok-mu para un atan i migui na ha siña un li'e' i tasi yan i dos na tollai. Famagu'on, puede mohon in na'fanmaolek hamyo yan maolek todu i hinanao-miyu på'go na ha'åni. Pues, mungnga manangga, nihi ta bisita. Famagu'on, kuånto giya hamyo guaha na manhånao para i Sanhayuan Guåhan ya en ipos i Sengsong Hågat? Kao en tingo' na yanggen para en fanhånao para Humåtak, debi di en ipos i tellai? Talaifak na'ån-ña este na tollai. Siña buente mamaisen hao, håfa talaifak? Pues, maila' ya bai sangåni hao put i estoria este na espesiåt lugåt ni hu bisita yan mangga'chong-hu siha. Gi gåtbo na Songsong Hågat, guaha tollai Españot, ya i na'ån-ña Talaifak. Hihot este na espesiåt lugåt gi fi'on i chalan gi agapa' na bånda. Mamokkat yu' gi tellai yan lokkue' siña hu atan påpa' i dos bandan i tellai. Sumen bunitu todu ni li'e'-hu desde i hanom ni miguihan siha yan mananango gi uriya. Hu atan huyong para bai li'e' ginen mamanu i milalak desde i saddok asta i tasi. Hu hungok i napu ginen i tasi, yan i hagon siha gi trongko, guinaguaifi ni manglo'. Kuriosu yu' para bai li'e' taimanu makahåtña este na tollai, ya un tungo' håfa? Umali'e' yu' yan un taotao, ya sigi di estoriåyi yu' put este na espesiåt lugåt. Ha sangåni yu' na este na tollai takkilo' na lugåt, sa' este na espesiåt na chålan para Humåtak para Hagåtña. Sigun gi estoriå-ña ilek-ña na mahåtsa ni ayu gi 1785. Hu hasso lokkue', håfa taimanu posision-ña este na tollai håyu? Sigi mås mo'na nu estoriå-ña, ya ilek-ña na gi despues 100 åños tåtte, mahåtsa i tellai nu i åcho'. Ai, magåhet na åcho'. Famagu'on, ti hu tungo' na ginen i åcho' Guåhan na makåhat este na tollai. Hu li'e' na bula åcho' man a'apalopo' gi entre monton. Guaha na åcho' siha kalan manparerehu gi mineddong, lao ti parehu gi fotmasion. I mandångkolo na åcho' siha manggaige gi halom i hanom, yan i guihan siha. Guaha dos na hoyu gi sanpapa' i tellai nu i ma å'agang barrels. Guiya este i dos na hoyu anai mimilalak i hanom huyong para i tellai asta i tasi. Hu keke espiha ginen amånu este na hånom, ya anai hu atan hu ripåra na ginen i otro bandan saddok Talaifak. Masangåni yu' na hagas tåtte manhugågando siha i famagu'on gi uriyan i tellai. Yanggen malago' hao mamokkat guatu para i tellai, ti tinaka' tiempo sa' 36 pie ha' i inakko'-ña. Ya yanggen humånao hao para i talo' gi i tellai, mungnga gumaloppe sa' siña hao poddong. Pues famagu'on, yanggen ginen Humåtak hamyo ya para un hånao para Hagåtña, atan sa' siempre en krusa ta'lo i tellai gi chalan. Pues este na lugåt, mana'sesetbe para i sagan mannangga, kosa ki siña manma'udai i taotao para Hagåtña. Este na lugåt kulan taiguihi i estasion bas nu i ma u'usa på'go na tiempo. Pues yanggen malolofan hao para Hågat, pues sugo' gi tellai talaifak. Gof atan maolek i åcho' siha. Piot eyu i dos na dångkolon rocho ni mimilalaki hånom huyong gi tasi. Påpa' gi Hågat, ya ta li'e' gi tollai, tollai talaifak. Ti siña un upos sen un nigi i bunitun tollai gaige guihi. Tollai, tollai talaifak, gaige sengsong Hågat. Ekungok i estorian tollai talaifak. Tollai, tollai talaifak, gaige sengsong Hågat. Ekungok i estorian tollai talaifak. Gaige gi kanton i katsada, sumen bunitu gi uriyå-ña. Todu klåsen flores matinano'. Ekungok i mimilag i hånom. Tollai, tollai talaifak, gaige sengsong Hågat. Ekungok i estorian tollai talaifak. Tollai, tollai talaifak, gaige sengsong Hågat. Ekungok i estorian tollai talaifak. Un hungok i mangnoban guinaguaifi, i hånom humuyong gi tasi. Tollai, tollai talaifak, gaige sengsong Hågat. Ekungok i estorian tollai talaifak. Tollai, tollai talaifak, gaige sengsong Hågat. Ekungok i estorian tollai talaifak. Tollai talaifak. Tollai talaifak. Biba! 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 Håfa adai, gaige yu' ta'lo. Famagu'on, kao un komprende pues este na lugåt i tollai talaifak gi sengsong Hågat? Gof espesiåt este, sa' guaha espesiåt kantå-ña. Guaha lokkue' espesiåt baila-ña este ni chumilong yan i kånta yan estoria. Gof ya-hu famagu'on este na lugåt, i kånta, i baila yan estoria. Puede mohon in guaiya este na lugåt, ya puede mohon in bisita gi manmamaila' na tiempo. Adios, asta ki.